Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Adorang sotapuka partang yang ata di bagasan bodarion, perjolo mahita martang yang nahohom, martang yang mahita. Amin. Tapuka masuk marede mahita sabuku ede nomor 23 ayat sada sahatro di ayat 2. Hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot todi perbadia, amin. Tagajol ma Kristus, dipeleho doa kapangidoana dohot elehelekna, mardongan nanggu bolo dohot ilu-ilu, tunatuk paluahon ibana sian hamatean, jadi ditangi hodo ibana, gabe malua sian hata hutoni, ai ati pe anaki ibana, di guru hodo pangoloion marhite sian nati naonnai, jala dung ripas gabe si horhon haluaon salereng-leleng nado, ibana disude na mangoloi ibana, haleluya martang yang mahita. Aleama nami para si rohana sumurung, debatani hatuaon nami, huingot hami do diaka arion panaon no doho tama mate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
pahibul marohanami, jala parbadiai mamikiri sudeni nati naonnai, patadahon matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap, doho sakap-sakap ni rohanami naroai, jala asa hupasahat hami lomo ni rohani, nama nobus hami, asa martua hami marhitesiani, rodi saleleng-lelengna, sai patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Hudul mahita. Marede hita siap buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus rabdoho nasida tu por laksada namargoar ge semane jadi di do matua kasih seanai hudul mahamu jolo dison saleling disan au martangyang dungi ditogihon masih Petrus dohot anak ni Zebedeus na duai dungi gabe marsak maibana jala bobonosan jadi di do matu nasida macai marsak situtu dorohaku hirana mate do dison mahamu dungo rab dohot au dungi laho maibana saotik tujolo dipatuka mabohina tutano martangyang ninnama ale amang namun naterbahen salpuhon masih inumonon sianau alai tahe unang marguru turohaku rohamdo dungi mula maibana tua kasih seana jala terpodom nasida didapot jadi di dogma tu si Petrus dang margogo hamu hape dungo rap dohot au nanggo sangobas dungo mahamu jala martangyang asa unang hamu bongo tu pangujunan ay nagirgir doniato dii alai galedo ia daging marede mahita siap buku ede nomor 170 sada ayat sada sahatro di ayat 2. Majaha ama dungi laho maibana padua halihon martangyang ninnama ale amang molo sotarbahin au salpuon daikon huinum sai saut malomoni roham dungi dinaro ibana tarpodum musema sisian nai didapot hehe mahamu
laho mahita di nungaro na pasaton ahu. Marede hita sia buku ede nomor 70 ayat 8. Jahaina. Alai diboto si Judas parjeheido inganani ay jok do marpungu Jesus tu si doho akka sisianna. Ia si Judas diarahom ma akka soldadu dohot akka naposo ni situani malim. Didapot matusi mata sulu-sulu palito dohot senjata. Diboto Jesus do saluhut nanay songgo pitu ibana. Jadi ruar maibana didok matu nasida. Isen na jinalahan mo, gabi ni nanasida mamangalusi bana. Jesus halak nasaretido, dunginin na Jesus mamadok nasida. Audoy, alay doho do si Judas si parjehey jongjong di labung nasida. Asadung didok tu nasida, audoy, sumurut manasida, ak kamartinggangan matutano, dungi diulahi mamanukun nasida. Ise do na niluluan mo na, jadi dirok nasida ma, Jesus halak nasaretido, dunginin na Jesus mamangalusi nasida. Nung nga hupabuwa tu hamu, audoy, asa mo loaw diluluy hamu, loas malaho akaon, ay naing dojup pang nanidok nay. Dangadong namago hubayan agiasada siyan akka nanilehon mituaw. Alay nung nga dipaboto hop parjehehian, partinadan na tu nasida, ay didok-dok. Iyai nahu umma ibana may ima takup pamu. Asa pito didapot ton ma Jesus didok ma. Tabi di hoguru laos di umma. Alay ni na Jesus mamado ibana. Marhua ho tu sonang gia. O Judas pangumaw do hape di bayan ho pasahaton anak ni Jolmay. Dungi Roma nasida dilaluhon matangan nasida tu Jesus manakup ibana. Marede mahita sia buku ede nomor 120 ayat sada. Dohot ayat dulu. adong masada sian akadongan ni Jesus mangalaluhot tanganna disita mapodangna ditapulhon ma tunaposo ni situani malim sahalak dipisikon mapinggolna jadi do Jesus matuibana pasarung podang mi ay namanita podang mago mabahenon ni podang ay naso tarbain audo di roham mangido sia damang
asa dipadiri diau saunari lobi sia 12 loksa suruh-suruan, alai songo dia madisi saut hatani surati nama dok, ikon masa dona songoni, ujui ma didok Yesus tuakana toropi, hirana dopak panamu dohamu hehe, perpodang jala merlebut-lebut manakup au. Ari-ari doau nian hudul mengajari di bagas joro, suadong ditakup hamu au. Alai namasa do sude naon, asa jupang hata niaka panurirangi, dungi ditadiko saluhu siseani ma ibana, laho maporus. Marede hita sabu kwede nomor 122 ayat 1 sahaturu di ayat 2. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh bersuka cita hari ini karena dapat kembali Tuhan memberikan kami kesempatan untuk memuji, memuliakan nama Tuhan dalam pertangyangan malam hari ini, baik di gereja maupun di rumah kami masing-masing. Dan kiranya Tuhan setiap pujian, penyembahan dan pengagungan kami berkenan di hadapan Tuhan. Dan malam hari ini kami memperingati minggu-minggu Pasion dalam pertangyangan kami. Oleh karena itu Tuhan, kami memahami betapa besar pengorbanan Yesus Kristus dalam kehidupan kami, di mana rela menderita dan mati demi kami, sehingga kami yang adalah orang berdosa dikuduskan, sehingga kami menjadi anak-anak Allah. Oleh karena itu Tuhan, kiranya setiap kami yang dipanggil menjadi pengikut Kristus, menjadi anak-anak Tuhan yang betul-betul menyerahkan hidup kami hanya kepada Tuhan yang sudah membebaskan kami dari belenggu dosa, iblis dan maut, sehingga kami semua bebas untuk memuliakan nama Tuhan sepanjang hari, kegiatan dan aktivitas kami. Bapa kami yang di surga, di tengah-tengah ibadah ini kami berdoa syafaat kepadamu, agar kiranya siapapun dari antara kami yang memiliki pergumulan, Tuhan mengangkatnya sehingga menjadi lega. Setiap kami yang menghadapi kesesakan, kesulitan, biarlah Tuhan memberikan jalan keluar sehingga kami dapat menang bersama dengan kekuatan daripada Allah. Demikian juga yang bergumul dalam setiap pekerjaan kami. Buatlah Tuhan pekerjaan kami berhasil, sehingga hasilnya dapat kami nikmati bersama dengan seluruh keluarga kami. Demikian juga yang bergumul dalam setiap usaha-usaha kami. Buatlah usaha kami mengalami keberuntungan, sehingga dengan cara itu terus kami senantiasa memuliakan, bersyukur atas berkat-berkat Tuhan yang selalu diberikan kepada kami. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk setiap jemaat yang mungkin bergumul dalam kehidupan keluarga kami. Buatlah keluarga kami semakin harmonis, bahagia, sukacita, dan senantiasa menjadi contoh dan teladan
bagi dunia ini. Demikian juga yang bergumul dalam kehidupan anak-anak kami, baik mereka yang dari balita maupun yang dewasa. Berkati mereka Tuhan, yang studi, yang belajar, yang kuliah, ditambahkan hikmat-Mu sehingga mereka memiliki ilmu, memiliki modal untuk masa depan, meraih cita-cita mereka dengan takut akan Tuhan dan selalu menghormati orang tuanya. Demikian juga Tuhan, kami berdoa untuk setiap jemaat Tuhan yang lemah tubuhnya dan yang sakit. Tuhan, kami hanya memohon kepadamu agar kiranya Tuhan memberikan pemulihan dan kesembuhan bagi mereka sehingga dapat beraktivitas seperti biasanya. Khususnya kami mendoakan beberapa jemaat Tuhan yang lemah tubuhnya, yang mungkin terbaring di rumah ataupun di rumah sakit. Yaitu kami mendoakan Amang H. Hutagalung dari Wik 2, Elsa Boru Pak Pahan dari Wik 9, Amang DP Sinaga dari Wik 10, Inang Nyonya Sianturi Boru Gultom dari Wik 10, Manat Irianto Hutasoid dari Wik 2, Inang Nyonya S. Manulang Boru Hutagalung dari Wik 2, Inang Nyonya Pak Pahan Boru Napitupulu dari Wik 3, Amang J. Silaban dari Wik 3, demikian juga Amang Sintua M. Nenggolan dari Wik 1. Berkati mereka Tuhan agar kiranya melalui obat-obatan, melalui rawatan dari para dokter maupun medis, bahkan dorongan dari perhatian keluarga, itu dapat mempercepat kesembuhan yang berasal daripada Tuhan, sehingga mereka dapat beraktivitas seperti biasa dan bahkan menyaksikan bahwa Tuhanlah yang menyembuhkan mereka. Berkati juga setiap dari anak-anak kami yang mungkin sedang mencari pekerjaan, agar kiranya mereka menemukannya sesuai dengan talentanya. Yang sedang mencari pasangan hidup, agar kiranya Tuhan mempertemukan dan memasu-masu memberkati mereka tepat pada waktunya. Yang sedang menantikan keturunan, kami juga mendoakan agar kiranya bertambah sukacita dalam keluarga mereka dengan diberikan anak dan boru di tengah-tengah keluarga mereka. Demikian juga Tuhan, tak lupa kami mendoakan bangsa Indonesia ini kiranya semakin makmur dan sejahtera. Di bawah kepemimpinan Bapak Joko Widodo sebagai Presiden, kiranya dengan hikmat daripada Tuhan membawa bangsa ini lebih baik lagi, khususnya dalam menghadapi COVID-19 dengan bijaksana dapat mengatasinya, dan kami rindu agar kiranya COVID-19 ini segera berlalu dan senantiasa vaksin yang dibagikan kiranya dapat dibagikan dengan adil, merata, dan sesuai dengan kebutuhannya. Demikian juga di tengah-tengah pertangyangan hari ini, kami sungguh merindukan firman-Mu diperdengarkan di tengah-tengah kami melalui Inang Pendeta Rebeka Boru Tasoid. Kiranya firman-Mu ini menguatkan kami, mencerahkan kami sehingga terinspirasi untuk berbuah lebat di tengah-tengah kehidupan kami melalui perkataan, tindakan, dan perilaku kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Marede Mahita, sian nomor 256 ayat sada dohot ayat 4. Jesus Christus hidup raja, binabakin biamana, angkum bisa sune.
asini rohama dihamu dohok dame sian Tuhan debata mata dohok sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhuna hatani debata dihita ima sian buku panurirang Jeremia bidu 30 sada mamukama ayat 30 sada rodi ayat 34 ucahama dihita songonon. Idama narodo aka ari sogot nina Jahoba pukau kuma pada nai baru tu pinopar ni si Israel dohot tu pinopar ni si Juda. Dada songon padan na hubahen na jolo tu opuna sida uju na hutakup tangan nasidai laho manogihon nasida ruar sian tano Misir. Hape diose nasida do padan na hubaheni ati pe ahu harajaan nasida nian ninna Jahoba. Ai odo padan si bahenoku tu pinoparni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba lehonokuma patikku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonoku doi tu bagasan roha nasida asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsoku. Jadi dang pe podaan ni sahala donganna manang dohononna tu ha angginai songonon tada hamuma Jahoba aitung saluhut nasida tumada ahu sogot tole namet-met tole nama godang sian nasida ninna Jahoba ai marpamua tido sogot rohaku mida hajahaton nasidai jala dangbe ingotoku dosa nasidai ima sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus molo manuhor si tuhor na arga hita isarani tano manang kendaraan manang jabu doh lanakan asing pasti ikondo adong pendukung naboy pahoton surati. Ima nedokna konbainon do songon surat perjanjian ate. Adong ma saksi manang metrai dohot aka tanda tangan asa sah surat jual beli. Perjanjian na disuraton mahite surat jala ditanda tangani asa sah jala mararga. Alai di sadatiki boido sudai aka surat-surat tidang mararga be. Molo mago manang sega. Ona banjir manang hona tutung sabariba. Alani do ikon adong do pembaharuan. Surat-surat kita yang lama apalagi surat-surat jual beli harus diupdate ya atau diperbaharui. Ati tung nunga digadah colmai. Ada orang mengatasnamakan surat berharga kita. Kita pikir itu masih milik kita, ternyata sudah pindah tangan kepada orang lain. Jadi ada kepemilikan ganda di situ. Jadi harus terus kita upgrade, diperbaharui kesahannya. Songoninang ro hatani Tuhan Jahoba tu si Jeremia asa dipasahat tu bangso Israel hatanai. Didok nakin idama narodo aka arisogot pukau kuma padan ne baru tu pinoparni Israel dohot pinoparni Juda. Puasa pola ikon ro hatani debata Jahoba tu bangso Israel ikon lehonon na padan ne baru. Biasana mula adong do padane baru berarti adong do padana leling kan itu. Jadi ternyata padan nalelengi nunga sega. Ikon Paulioni debatado imuse, ikon diperbaharui.
dia haroa sega. Padan nalelengi ikon baheno ni debata patik ne baru, padan ne baru. Ternyata padan napinukai debata nang dipasah tu si Musa di Dolok Sinai, tu bangsa Israel ujui, nunga sega. Ada ubahin sega, patik ni debata, uhum ni debata, di tonga-tonga ni halak Israel. Ima nedok na dosa nasida, tiado harwa dosai ubahin sega. Namano pagana-gana, ido dosa no balga di nasida. Mangulahon akka hajahaton dang setia nasida. Di sonma kemerosotan spiritualitas partodion nasida diadopani debata. Maka Tuhan harus memperbaharui kembali patik padan ni debata tu nasida. Sogot ari sogot ro nama pukauku padan ne baru. Jadi Allah tidak lagi menulis kembali akapatik manang uhum manang padanai mariti aka tulis tangan manang di batu manang na di gorga petahoi di surat di karotas itu sudah usang. Alai dia di surat di bata padanai parui ima di bagasan rohana sida di ate-ate nasida Tuhan akan menuliskan di dalam hati mereka. Luar biasa dong. Molo didok roha perbagason manang hati bahasa aslinya lebab itulah pusat pemikiran, pusat pertimbangan, pusat pengambilan keputusan apa yang harus mereka lakukan. Jadi panurirang Jeremia marwarihon ima taringo tu haroroni to di Porbadia. Jadi to di Porbadia itu nama ngelehon rohane baru tu ganup halak naporsea. Jadi satu kata kunci adalah sesauni debatado dosa nasida. Olo nasida bertobat, berbalik. Olo nasida dipai baru. Jadi karakter nasida, aka watak nasida, pambahena nasida, aka ulo nasida itu diperbaharui kembali. Molo olo nasida. Jadi molo adong halak mandokon ai puasa jamita di HKBP on seholan na bangsa Israelin na. Saya mau sama holan pengalaman nih halak Israel icari tahun di jami tahunin na. Karena memang kita harus ingat. Ay bangso ni debatado nasida, bangso na pinilit di debatado nasida, bangso na minyahan. Tetapi mereka justru tidak menyadari dan tidak setia dan taat nasida di pamilitoni. Termasuk aka karakter nasida, pambahan nasida, aka watak nasida sudi gabe sada perwakilan di tonga-tonga ni portibe. So kita jolma. Jadi apa yang dilakukan oleh orang Israel itu sama juga seperti yang kita lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Nah alanido didok dison bahwa di sada tiki nasida akan namet nang rodi akan nama tua pe dan pola be masih padohan ngahutat da debata dak pola be nasida ikon marsiajar. Ala itu di Porbadiana mengajari nasida. Marpamuati dosogo rohakumida hajaton nasida ini. Jadi Tuhan sendiri yang memberikan hati yang baru kepada manusia itu. Uriani tuhata di partikiata nuaing akan naporsea di Jesusi nunga dipai baru kita. Jala hata ni debata nunga digorgai di bagasan rohatta. Kalau firman Tuhan bisa saja ditulis songon na tersurat di Bibel tahun. Aleto di Porbadia palohotoni di bagasan rohatta, di bagasan ate-atetta. Alanido molo halak naung di bagasan Kristus di baru ibana
firman Tuhan itu sangat-sangat menjadi kehidupan bagi setiap orang yang mau percaya. Molo tabereng di tonga-tonga ni hanguluata apala di tikion bahwa bohado kita mengalapati hatani debata manang nahinakam na disi aturan peraturan hukum ni debata doh sudema aka dia ma lomoni rohai debata nanaing ulahonotta. Ternyata firman Tuhan itu yang sudah ribuan tahun ditulis, walaupun telah terjadi pergeseran peradaban budaya atau juga teknologi canggih sekarang ini, tetapi justru firman Tuhan itu tidak pernah berubah. Bahkan dia menjadi panduan di dalam kehidupan kita. Alkitab tidak pernah salah. Dan dia selalu up to date di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi dada holana di Bibelon nang pe di surat to ni marite tulisan manang dicetaki alai molo to di porbadia di palohok doi di bagasan rohatan. Apa rupanya yang menjadi manfaat firman Tuhan dalam kehidupan kita ini? Masa pandemi ini justru lebih banyak waktu kita untuk membaca firman Tuhan. Satu-satu ayat, renungan-renungan singkat itu selalu mengingatkan kita akan apa yang kita lakukan hari ini, apa yang akan kita rencanakan besok, apa yang kita kerjakan. Mungkin ada kesalahan yang kita lakukan, itu akan mengingatkan kita. Kalau membaca firman Tuhan secara teratur, bukan hanya baik bagi jiwa kita, tetapi juga baik bagi tubuh jasmani kita. Jadi ada dua orang dokter, Jeffrey Levin dan David Larsen, melakukan penelitian terhadap lebih dari 500 orang selama berbulan-bulan. Jadi riset panjang ini menghasilkan kesimpulan bahwa mereka yang membaca Alkitab secara teratur cenderung mempunyai tekanan darah lebih rendah dan tingkat depresi lebih rendah, lebih sedikit menderita penyakit jantung, jarang kecanduan obat maupun alkohol, jarang yang mengalami perpecahan atau perceraian dalam perkawinan. Jadi kesehatan secara jasmani itu lebih baik dari mereka yang tidak membaca Alkitab atau tidak mementingkan firman Tuhan dalam kehidupannya. Riset ini dilakukan pada tanggal 30 Juli 1996. Maka perlu sekali kita bersyukurlah walaupun dalam pandemi ini ada banyak waktu kita di rumah, ada banyak waktu kita dapat berkomunikasi dengan anak-anak kita. Maka itu sangat bermanfaat. Yang selama ini ada banyak waktu yang hilang dalam kebersamaan kita di dalam keluarga. Satu pihak itu bisa kita akui. Dan inilah alasannya mengapa kita harus back to Bible. Apapun masalah yang kita hadapi, ketika kita susah, ketika kita senang, ketika kita sakit, apapun semua persoalan kehidupan kita, baik pekerjaan, ekonomi, masalah cinta, masalah apapun, semua bisa dijawab oleh Alkitab kita ini. Dan bahkan teori sains banyak yang terinspirasi dari Alkitab kita ini. Uriani tuhata disonma hatai debata naung digorga di bagasan rohatta tapola behita manukut tuhala alanunga tatadda debata. Panadota tu debata ido mabaik kita masihol di hata ni debata. Molotumpe anong hala na mangalehon apul-apul di hita marhite hata debata
Ati tung di bagasan paru kilo kita. Ima na boy mangalihon gogo di hita. Ati tung songon nasilap hita marpikir salah. Natabahen akahaputusan ni laka-laka ni ngulutta. Tapi anong hala na mamereng. Dungi dipasingot hita asa mardalan hita di dalam Tuhan ni. Itulah ada orang yang sayang, ada orang yang cinta akan firman Tuhan dan menyampaikannya kepada orang lain. Supaya itu menjadi kekuatan bagi orang lain. Persoalanna olodo hita marhamu baon kan idon wain. Nah alani do marhite turpukon tarlumo bima hita di mengikuti ibadah pertanyaan pasion. Buhado kita naing merenungkan di sudi pambahenan ni Yesus di tonga-tonga ni hanguluata naung manobus hita. Nah alani do ikon Yesus do na gabe pusat, gabe sentris di tonga-tonga ni hanguluata. Ai hanguluan ni Yesus ido na boy gabe hanguluan di hita laho madalani aka ari-ari ni ngolutan. Alanido dison ma hita naing marsiajar sian pengalaman ni bangsa Israel asa marhamu bau nasida nang hita pe tetap hita naing diperbaharui mahite tu diporbadia di tonga-tonga ni hangluata jadi gabe pasu-pasu mahita di hanguluanon. Amin artang yang maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus Tuhan nami naung pai baru hok kami marhite todim di hangluan nami hatam Tuhan naung di gorgaho di surat toko di bagasan hati-hati nang rohanami atong sai ajari hami paingot hami toktong laho mangulahon lomoni roham belajar hami sian pengalaman di bangsa Israel na sai jut mangulahon aka dosa namanupa aka kana-kanaan pasiding siya kami salu na Tuhan asa marhite ibadah marningot hami di sitaonon ni Yesus di minggu-minggu pasyonon say tabay haporson nami asa toktong hami setia toktong hami di pagasan habadyaon nasya koi mulia tema di sudia kadingkan di pasam pasu-pasu ma sudia ruas ni kuriam di jabu nang di ulaun nasida ganup di parkarjuan na manang di dia penasida na kami napungu di partanganganon say homa nama masu-masuhon saluhut na atong di bornginon saha di homa hami Tuhan pamatang nakto dinami di pagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho. Amin. Marede mahita muse laos ta pasahat ma peliata. Oh
mahita di tangyang alia manami. Alia manami na di panua kicang, sai penerpadia makuarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomo niroham di panua tongaon song na di panua kicang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madosa nami son panesa nami, di dosa ni doang namar dosa tu hami, una kami togi hontu pangusunan, palua mahami sian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling lelengna, amin. Asni rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani bata ama, dohok parsauran itu di porbadi ama, nama dongani hamu saluhutna. Oras madihita saluhutna. Selamat malam.